pakhat pek nih bantukin vawlei ah na phum nakhnga lo a umnak hmun ah na kalpi i na hman a hau ti kha. Okay. Le keimah cu bu cu kan sawm hna lai lo sinate Jesuh min tipil in cu kan sawm bak na ka ti kha. Kha cu nanmah te i biakhiah cang u. Biaknak timi cu ahohmanh ka mata cun um lai mata cun um lai ti ngah lo. Biaknak timi cu mah le second ning cio um ding. Sinatein tipil in cu fial ding si. Zei ruangah Jesuh min tipil in hi UPC ca si lo. Bible ca a pekmi si. Bible ca ning te si. Cucu an tuahmi si caah kan fial hna awk a si. Cu lawng cu kan fial hna awk si ti lawng kha si loin Peter zong nih a fial hna, Philip zong nih a fial hna, cun Paul zong nih a fial hna. An pek hna. Cucaah cun kan pek hna awk, kan, kan fial hna awk si ti zong kha chim rih ka duh le vawlei ah hin caan tawite lawng kan nung lai. Caan tawite kan nun chungah hin Bawipa duhnak tuah le amah pennak kawl kha kan duhnak hmasa bik ah kan chiah a herh ngai te ti zong kha vun pe chap ka duh. Chim ding tampi a um. Pakhat hnu pakhat vun chim ah le caan a vun sau pah rih ca khan khattelei kha ka vun chim ti lai lo i mah belte cu theihter ṭhan kan duhmi hna cu Bawipa nih biaceih timi hi vei ah a caan phan te lai le kan va kal ve cio tai lai le mi zong cu a ceih cio hna lai le kan cei cio ve lai cu tiah foi la zang tein ruat hlah mu. Mah ni ah khan naa ngaichihmi thil a tam tuk te lai. Cucaah cu Bawipa biaceih kha atu te hin rak i tim cia mu. Bawipa Jesuh hmai ka chuah tikah kei zei bia dah ka chim te lai? Atu te hi rak i tim cia u mu. Hell tlak ti hi a fawi te phun ah ruat hlah u mu. Hell tlak timi hi a fak taktakmi a si ti zong kha vun chim ka duh. Sorry. Hell tlak hi a fawi te phun zong in ruat hlah u mu. Hell tlak timi hi nan cel lai lo dakaw, kan cel lai lo dakaw. Eitu rungrul a um fawn, mei nih kang fawn. Eitu rungrul le an thi fawn lo. Mei nih kang fawn tikah ei, eitu rungrul nih ei pah lengmang tikah zeitluk in dah a fak lai. Mirum pa hmanh kha celh lo cu. Ka bia vun kal ta selaw. Lazaru le mirum pa tuanbia kha nan rel si ahcun Lazaru cu hma in a khatmi si cu aw. Mirum pa nih a hmu hmanh kha a fih lai cu. Mah cu dakaw mirum pa kha cel ti lo le mah a zawmi pa Lazaru cu a theihmi si cu mu. Lazaru nih kha a kut dong ah ti vun hnim sehlaw ka kaa chungah vun ka thlak seh ti cu. Tuak u law fih a nung tukmi a si ko na ti kha mirum pa nih a celh ti ve lo cu te. A celh ti ve lo cu te. Cu dirhmun cu a si. Cucaah cun hell timi hi foite sawsawh in ruah ding a si lo. Hi vawlei cung kan retheihnak men sawsawh hin tahchun ding a si lo dakaw kan celh te lai lo. Bawipa hmai i biaceih ti zong hi mu hika biaceih hmanh si lo hika vun dir hmanh i a dir ngam lomi a khupthermi hna nih hin Bawipa hmai i biaceih ding hi cu mu. Sinatein Bawipa nih bia a kan ceih hlanah thiang lawng ah viar kal ding in kan i zuam hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Kan i cu thiang lawng ah viar kal i Bawipa he kum thong ram ah Jesuh he uktu si i tu kha kan i zuam hna lai. I cu kan i zuam khawhnak hnga ding ca cun kanmah te i serchawmmi si lo i hika Baibal ca nih a chim ning tein kan zul hna lai ti kha vun chim ka duh. Serchawmmi cu ahohmanh nih an cohlang duh lo. Kan khua ah lo kan kalnak lam ah khan saku nih a kawng a ser le mahka cun ka farva i a pa nih hin a rap a chiah tawn le saku a foih tawn. Voikhat cu zudawng kan bawh le ka hawile nih veimu saku kawng kan ser piak lai an ti le mah ka farva i a pa i saku rap a chiahnak saku kawng pawng te ahcun thing saupi kha an lak le lam chaklei kha fi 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 an sawh an sawh an sawh lam thlanglei kha fi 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 an sawh le saku kawng thar nih te ko kha lo le ka farva a pa nih cun e saku hi rap ka chiahpi a theih le a kong thar a ser hi ti le khat le cu mah ka hawile nih an tuahmi ahcun a rap cu a va chiah ko. Saku nih a zulh maw? A zulh duh lo. Zeitluk thar in an serpiak zong ah a zulh duh lo. Saku te hmanh nih hin mu serpiak chawng a zulh lo. Bawipa Jesuh nih cun ka bia in bia an ceih hna lai a ti ko caah khan kanmah nih kan tuahpiak chawmmi ah nai si khawh si nih an tuah chom zongah kut vawt in an tei zongah Bawipa Jesuh nih a zulh lai lo. Amah bia te zulh ko lai. Hallelujah. Cucaah amah bia te kha ṭan ko usih ti kha thazaang thar pek kan duh hna. Tuzing hi thawhṭhan zing a si. Le hika kan fale tampi hla an sa cang. Hi, hi kong hi Baibal caah tampi rel ding a um. Ka vun rel ah a sau tuk lai ca khan a hram thawk in dongh tiang ka vun rel ahcun a sau tuk lai ca khan toinak chung tein keimah ka duhnak te lawnglawng kha ka rel lai i hika Matthai dal 20 le dal 8 caang ruknak ah khan ka vun rel te lai. Aw nga nak in ka vun rel ko lai mu. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i nan khenchihmi Jesuh nan kawl kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zoh tuah u. Hika hi an kan tarpiakmi cu hika ah hin a um lo, a tho cang. Keimah nih ka vun peh chih ka duhmi cu a chim bantuk te khan a tho cang. Hallelujah! A chim bantuk te khan a tho cang. Johan dal 11 chungah khan ka vun rel ta lai. A me 25. Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si, keimah a ka zummi paoh cu thi hmanh sehlaw an nung lai. Hallelujah! Amen. Keimah a ka zummi paoh cu thi hmanh sehlaw an nung lai. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacamnak ka ngei ta lai. An chim ning in an tuah lo si ahcun kan zum kho hna lo. Vawlei thil sawsawh hmanh ah. Asinain zungzal kan nunnak ding pi ca khi a biapi taktakmi a si. Cu a biapi taktakmi ahcun ahodah kan zumh lai ti cu a chim bantuk tein a tuahmi kha kan zumh a herh ti kha chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh hi a chim sawhsawh lo, a chim bantuk tein a tho ṭhan. Hallelujah! Hallelujah! A chim sawhsawh lo, ani cu a chim bantuk tein a tho. Jesuh min thang si ko seh. Jesuh min thang si ko seh. Chim sawhsawh a si lo. Minung kan si i kan chim lengmang bantukin thawhṭhan kong kan thi a thi dingmi kan si i kan thih tikah thawhṭhan kong hi um hlah sehlaw zei hi dah kan lawh hnga? Kanmah lawng si loin Korin khuami hna hi thawhṭhan kong a rak buai taktakmi an si. Buai phu bak a si ve. Nang thawhṭhan kong ah na buaipi bal maw? Thinu thawhṭhan kong ke na buaipi bal maw? Thinu kan thih tikah khoi ka dah ka kal lai le zeitin dah ka si lai ti khin na ruat bal maw? Na ruat bal lo si ahcun atu thawk in rak ruat cang ti kha. Thinu thawhṭhan nih thawhṭhannak kong na buaipi bal maw? Na buaipi lo cu atu tein buaipi law caan zong rak pe ti kha chim ka duh. Paul Paul nih Korin khuami hna ca a kuat hna. A ruang cu annih cu thinu thawhṭhan kha an buaipi tuk caah khan Paul nih ca a kuat hna i Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun Korin kuakhannak dal 15 cang 14 cang 15 ah khan Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei lo. Nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Cu hlei ah Pathian cu lih kan chimter hnga i a ti. Khrih cun verse a hme 19 pakul ah Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng a si ahcun vawlei cung mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik cu kanmah hi kan si hnga i a ti. Sihmanhsehlaw biatak cu hi hi a si. Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khan a si. Hallelujah! Jesuh a tho ṭhanmi nih khin a thimi hna zong kha kan tho ve lai tinak amah khan a si. Mah ka cu vun ten ta ka duh. Vun ten ta ka duhmi cu Jesuh vawlei cungah a rak tlonlen lio ah hin ngakchia vialte thluachuah a pe hna lo. Ahodah pek hna? A sin i an va kalpimi kha Jesuh nih thluachuah pek hna. Hallelujah! Jesuh vawlei ah rak tlonlen lio ah thinghmui vialte a damter hna lo. Zei pawl dah an dam ti si ahcun Jesuh a fuhmi hna Thingmui pahra e timi bantuk na hmu. Jesuh a fuhmi hna Jesuh nih damnak pek hna. Hallelujah. Cucaah cun thihnak in a tho ṭhan ding hnga vialte hi mithi sawhsawh paohpaoh khan si lai lo. A tho ṭhan te dingmi cu Jesuh Khrih thihnak ai hrawmmi pawl kha an tho ṭhan te lai. Hallelujah. Vawlei cungah a poi ngaingaimi cu thih ṭung lo i thawhṭhan ai timmi pawl mi tampi kan um. Thawhṭhannak hi kanmah te tuah khawhmi si fawn lo. Thih ṭung lo thawhṭhan ai timmi tampi kan um. Thihnak a um lo ahcun thawhṭhan a um lai lo. Cu ni cu ka lungthin ah ummi cu kan thih tikah zei hi dah chim hna seh ti kan duhmi kha ti kha ka ruat. Kan fimnak chim hna seh ti kan duh men hnga. Na thih tikah na ruak cungah kha zei na chim hna seh ti kan duh cio. Ca kan thiamnak an kan khua ah degree a la hmasami si ti bantuk kan chim hna seh ti kan duh ngai men. Mu asilole kan khua pa lakah pa ṭhawng bik a si hei ti bantuk kha kan chim hna seh kan hei duh men hnga. Silole khuabawi kum saupi ṭuan hei ti bantuk maw? Minung lei in mu cun mirum mi ṭhawngṭha an si anmah chungkhar hi. Asilole cathiam lei in anmah chung hi ṭhangcho ngaimi an si ti bantuk maw? A phunphun khin asilole anmah chung cu muidawh chung an si hei ti bantuk maw? Anmah chung cu aw ṭha chung an si hei ti maw? Anmah chung cu sakam thiam an si ti maw? Nihin motor kan i cit le lampi kan ral lio kan kan timi cu kanmah chung hi aw thang chung kan si ee. Kan ti hna le kanmah chung hi aw thang lo mi kan um lo. Aw thang mi lawng te kan si. Ka darling nih na hna chet maw mi thangpi bia na chim lengmang a ka ti le. A thangpi bia ka chim ruangah hin cheukhat nih cun ve a thinhang a ka timi zong ka tampi an um lai. Ka duh fak deuh i fak deuh ka vun chim ahcun hei a thinhang tuk cang hi timi khi ka lo tawn lai. Kan thih lio ah zeiti in dah kan chim hna seh ti kha kan duh hnga mu ti kha a ka ruahter ngai. Cuka ka duh cemmi cu Zeidang vialte nakin Khrih zum bu tein a thi kan ti hna selaw a ṭha cem hnga ti. Hallelujah! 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 Nang le kei kan thih tikah zei in dah mi nih an kan ti te hnga? Kan kan thlah kan ruak cu a khan chin te hnga. A tanglei ah ka vun peh te lai. Makha kai chiah kai chiah chung. Hika in a chim bantuk tein a tho a tho cang timi kha Jesuh nih a chim bantuk tiah a timi cu Jesuh nih a nun lio ah hin a zultu hna sinah mi fapa cu an tlaih lai le vata cun ka si lai le an kan thah lai le nithum ah ka tho ṭhan lai ti kha a chimh ko hna cu. Mary le Martha te pawl Magdalene te pawl sin zong ah a chim ko. Asinain a thi le anmah nih cun a ruak kha zihmui va thuh ding khin a tho ṭhan ti lo ding phun khi an kal le a za Bible kha zapi te ka rel lo a tuanbia tu in ka vun rel lai mu sau lai ca khan a ruak ah zihmui thuh ding kha an i ket le an va kal ko. Nu lawngte cu an si le an kal pah khan ai thlan lungpi kha a nganpi si le zeitindah kan thawn kho hnga maw ti kha an i ruah pah. Asinain thlan lung an va hmu cun ai awng cang. Hallelujah! Hallelujah! An khuaruah a har ai zeitindah si an va ti lio ah khan an hnulei in vancungmi pakhat nih a chim bantuk pei a tho cang cu ziah tiah a ti. Cu lio cun hika hin cun mah vancungmi a langmi kha chikkhat te khan li ai hnin i Bawipa vancungmi pakhat cu vancung i a rung ṭum i thlan kha kha aa thawn i a cungah khan a ṭhu. A mui cu mintlau bantukin a si i hnipuan kha hawrha bantukin a rang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran ah an ther i mithi bantukin an um. Nu pawl cu an zei poi lo. Ralveng pawl cu matacun an um natein nu tu cu an thin a phang pah. Vancungmi nih cun nu cu thawh hna i nan thin phang hrimhrim hlah u. Vailamtah ah thing cung an khenhmi Jesuh nan kawl kha ka hngalh. Amah cu hika um ti lo, a chim bantuk te a tho cang. Ra u law an chianak hmun hi ra zoh tuah u tiah a ti hna. An vun zoh hna. An vun zoh hnu khan vancungmi nih a timi hna cu hmailei ah a rak kal chung caan Galilee ah kan i tong hna lai an ti hna. A tlawmpal ah Jesuh nih an kir lei ah Jesuh nih duah a vun ton hna. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh hi ka uar tuk ee. Amah a kong ceihtu hna, amah a fuh in a kalmi kha tawn ta loin a siaherh hrim hna lo. Hika khan Jesuh nih duak tin a vun tawn hna. A tawnmi cu aho an si? Inn ah ummi a tawn hna maw? A tawn hna lo. Inn ah ummi kha a tawng hna lo. Jesuh nih tawnmi hna cu Mary le Mar Martin te pawl kha an si. Thlan ah a kalmi kha Mary Magdalene le a dang Mary kha te pawl kha an si. Duak a vun tawn hna le nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti. Hallelujah. Daihnak a hmuh dingmi an cungah daihnak um ko seh tiah Jesuh nih a timi hna cu inn ah a um sawimi kut thaw tak i ngor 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 aa hngilh lengmang mi khan si lo. Zingka te ah Jesuh ton awkah Jesuh thlan ah a kalmi pawl an si. Anmah nih cun an hun zuan hnawh le a ke in an tlai le an bia. Hallelujah. Jesuh hi biak a phumi si la si lo. Hey, ka bia hlah u, a ti hna hnga. Zei ruangah annih an phung ah Judah phung ah cun biak phung a si lo. Pathian lawnglawng biak ding. Midang biak a ngah lo. Midang an biak hna ahcun lung in thil ah an cheh hna lai. Asinatein nu hna nih cun an tlaih i an biak ko. Cu lioah Jesuh nih a thawh hna i nan thinphang hlah u. Ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u. Jesuh nih a unau pawl a timi cu aho an si hnga? Jesuh amah a zultu pawl kha an si. Hallelujah! Midang an si lo. Rom ralkap pawl kha an si lo. That ko, that ko, that ko tiah a autu pawl kha Jesuh nih ka unau a ti hna lo. Jesuh nih ka unau a timi hna cu amah a zultu pawl kha an si. Vawleicung mi vialte an si lai lo. Jesuh amah zultu lawnglawng kha Jesuh nih ka unau a ti hna lai. Va kal u law Galilee ah kan i hmu lai tiah va ti hna u a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah hi kai siter. Baibal ca nan rel tikah nanmah nanmah nan i siter bal tek maw ka thei lo. Keimah cu keimah kai siter lengmang. Vailam ah an ka tlai lio an ka zamtak dih. Peter lebang cu ka thei lo tiah voi thum tiang bak a ka ti le anmah pawl hin tawn awk an tlak ti hnga maw ti hi minung ka si caah ka hei ruat ve men hnga ti khi ka ruah. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a theih cia dih cang caah khan kha bantuk kha a ruat lo. Ruat lo te khan ka unau pawl kha Jesuh nih a philh hna lo. Hallelujah. A unau pawl kha Jesuh nih a philh hna lo. Jesuh min thang kha si ko seh. A philh hna lo. Ka unau pawl kha Galilee ah kan tong lai tiah va chim hna u tiah ti hna. Matthai dal hlei sarih cang 20 le cang hnih cang 20 le cang thum ahcun Jesuh nih khan a thawh hna i mi fapa hi mi kut cungah tuan ah pek ka si cang lai. Annih nih an thah lai, sihmanhsehlaw ni thum ni ah nunter ka si lai, tiah a ti hna. A chim bantuk te a timi cu cu bia cu a si. A chim bantuk te cun Jesuh cu a tho. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah kan zulh i kan i tlaihmi kan Pathian hi a chim bantuk tein a thomi Pathian a si maw ti hi kan ruah a herh. Okay? Vawlei cungah Pathian tampi an um le Pathian rel cawk lo an um le asinatein atu ah keimah nih ka tlaihmi Pathian hi a tho ṭhanmi, a chimmi te a tho ṭhanmi a si maw ti kha kan ruat ṭhan a herh. Cucu kan ruat ṭhan dingmi ka timi cu nan i tlai lo tinak kha si loin kan i tlaihmi hi a hmaan ko maw hmaan lo maw ti theihnak ding caah mu kanmah tein x-ray ka ti lengmang ka mu kan ruat ṭhan hna lai. Korin khua kan nang dal hna o dal riat cang nga cu vancung ah siseh vawlei cung ah siseh Pathian timi hna le Bawipa timi cu tampi an um ko lai a ti. Asiahcun kannih nih kan i tlaihmi zei Pathian dah a si? A chim bantuk tein a thomi si maw? Vawlei cung hin Pathian tampi an um le Salm 115 a mi pali in a tanglei na rel ahcun annih an Pathian cu sui le ngun i sermi an si le minung kut i sermi an si. Ka an ngei na tein an chim kho lo. An holh kho lo, mit an ngei na tein an hmu kho lo, hna an ngei na tein khua an thei kho lo, hnar an ngei na tein a rim an thei lo. Mu. Kut an ngei na tein zeihmanh a tawng kho lo, ke a ngei na tein a kal kho lo, hrawm a ngei na tein zei aw hmanh a ser kho lo. Siasal a sertu hna le siasa aa bochanmi hna cu an sermi siasa bantuk ah an si ve lai. Cu bantuk cu kan si ve sual lai maw? Kan biakmi Pathian i check hna usih. Saza Lian Mang ka rak zulh ka te ah ve upama a lakmi atu tiang ka lung a ummi cu khua pakhat ah nu nu nuhmei deuh pakhat nih khan e zu a zuar e ti cu. Zu a zuar le pakhat pa kha a li ngai le zu dinnak tangka ngei ti lo le mah zu zuar nu sia cun a va kal le kha atu hi tangka pek ding kan ngei lo, asinate vok la ka ngei kho, vok la ka ngei le ka vok la kha fa hrin ti tikah a fa kha pakhat pakhat kan pek te lai tiah bia a kam i ti cu. Mah te cu ka philh kho lo tiah vok la mu saram ah a la kan timi paohpaoh khi a nu an si le a fa hring rih lomi an si cu aw. Asinate vok ah a la cu a pa a rak si diam cu, khuaruahhar rak sinak cu mu a pa rak si diam cu. Le mi nu nih kha thei ti lo, ka vok la fa a hrin lai le a ti le aw a vok fa a ngei rih lomi vei a nu te fa a vun ngei te dingmi a ngei ko si, ding ding ko ding ko a ti lengmang le zanlei fatin te cu cu pa ca zu a pek lengmang i a sau nawn cang. Nu nih cun zia Nan vok la cu hring ti lo maw? Fa hring ti lo maw? Tiah a ti lengmang le mipa nih ai tuar ve ti lo le na hrut tuk ai vok la cu a pa si le a pa cu zeitin dah hring lai tiah a ti le mah hnu cu minu nih cun rak ding ti hlah tiah a ti. A la ciocio hmanh ah a hring le hring lo an um. Pathian ciocio hmanh ah mu a chim bantuk a tho ṭhanmi le tho ṭhan lomi an um. Kan mit in hmuh ko le kan hna nih theimi tampi an um hi. Cuka ka lung a hmui chinmi cu zei a si ti si ahcun a chim bantuk te lawng si loin anih cu a kal lai ah bia a kan cah tak, bia a kan kamh ta. Nan Johan a ngan 14 chung kan rel si ahcun nan caah hmun ka va rem lai le hmun ka va timh lai le kan lak hna lai le ka sinah a zungzal nan um lai bia a kan kam rih. Hallelujah! A chim bantuk tein a tho caah khan a chim bantuk te a phan te lai caah min thang ṭha si ko seh. Hallelujah! Cucu a zummi kan si. Cucu aa tlaihmi kan si philh hlah u sih. Cheukhat Pathian cu thihnak in an tho ti lo. Cheukhat Pathian cu anmah a bia tu nih kan he an kal hnawh le he an sersiam le he an ṭam le a phunphun in a bia tu hna nih he zo zo dawh seh. Mi nih ṭihzah hna seh, mi nih upat hna seh tiah heh an tuah. An Pathian kha a biatu nih an ṭap, an ṭhawngter ka ti lai maw? Thazaang an pek. Sihmanhsehlaw kannih kan Pathian van sunparnak vialte kaltak in nangmah le keimah nizan ka chim cang a thi hnga dingmi nangmah le keimah caah thihnak a tuar. Hallelujah. Kan nih kan Pathian tu cu a chim bantuk te a tho lawng si loin a mi caah zeizong vialte a kan tuahpiaktu a si i kan ca thihnak tiang a in cu thihnak a in cu vancung kaltak i thihnak a in cu kanmah nih thihnak in zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan ca ṭha tuk hringhran mu. Kan ca a ṭha tuk hringhran. A chim bantuk tein a tho ṭhan. Hika hin Johan dal 11 cang 20 le cang cang khatnak ka relmi ah khan Jesuh nih Keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu thi hmanhsehlaw an nung ṭhan lai a ti. Nihin ni caan ah kanmah hi aho zumtu dah kan si? Mi nih aho zumtu dah an kan ti lai? Ṭha te kan ruat maw? Midang nih, aw anih cu Jesuh a zumtu kan si ti kha kan thei hlah seh. Bia kan kammi cu Johan 14 a meh pathum chungah khan ka va kal lai nan caah hmun ka va tim lai i ka rak in lak ṭhan hna lai e a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hin vun cah ta kan duh hna. Jesuh cu a bia ning tein a ra ṭhan te lai. Lungdong loin hngah ko sih. Noah le innchungkhar nih lungdong lo tein an hngah bantukin kanmah zong nih lungdong lo tein hngah ko u sih. A chim bantuk tein a ra ko lai. Keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Kan biakmi Pathian hi thawhṭhannak le nunnak ka si a timi ti lo in rak um sual sal zei khi dah kan lawh hnga? Kan zumhnak hi pakpalawng a si lai. Sinain kan biakmi pakhat, kan biakmi Pathian hi thihnak tei in a tho ṭhanmi, anih cu thawhṭhanmi a si ti kha vun chim ka duh. Ka bia ka chawk thluahmah cang. Ka chimmi ding hna vialte ka chawk thluahmah cang le a donghnak ah ka vun kal lai. Kan khuapa bantukin a donghnak ah a va dong kho sual lo ahcun a donghnak patham ah si lai. A donghnak patham ah. Filipi dal thum cang lei khat ahcun kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai. Hallelujah. Biathlam dal hlei i cang hlei thum ahcun vancung i aw pakhat ka thei i hihi ṭial tuah. Khrih zumbu i a thimi cu lunglawmmi an si a ti. Hallelujah! Cun thlarau nih cun a si hrimhrim a rianṭuanmi nih khan a zul hna lai i rian an ṭuannak cu an i din cang lai tiah a leh. Hallelujah! Khrih zumbu i a thimi cu mi lunglawmmi an si. Cucaah kaw kan thih kan thih lio ah na ruak kung cungah zei na chim hna seh na duh bik lai ti cun Khrih zumbu tein a thi ti kha kan ti hna seh ti ka duh ee ka timi kha si. A se cu khua na ruat bal maw? Khrih zumbu tein na thihnak hnga ding caah zei na tuah herh? Zei na tuah herh? Number one cu Khrih zumbu tein na nun peng a herh. Okay? Khrih zumbu tein na nun peng a herh. Tahchunhnak ah example pakhat chim ka duhmi cu Jacket angki aa hruk bu in a thimi cu lunglawmmi an si va ti selaw jacket angki kaa hruk lo karlak ah ka thi sual lai va ti i jacket angki kha chun he zan he i hruk i ih a hau cu aw. Zei ruangah na thih ni kha na ih caan ma si lai maw na tho caan ma si lai maw na ei lio caan ma si ti kha na thei lo cu si ko lo maw? Jacket angki aa hri aa hrukmi an thi ahcun lunglawmmi an si va ti hna selaw jacket angki hruk peng kha an lin zong a kik zong ah zeiruang cu a lin lio maw kan thi lai maw a kik lio maw kan thi lai ti kan thei lo cu aw. Cucaah cun jacket angki hruk bu khan chun he zan he ih he ṭhutden dir he kan um a hau. Zeiruangah jacket angki bu i a thimi kha lunglawmmi an si ti caah mu. Tahchunh bia kha mu kan duh piannak ding caah jacket angki kha kan i hruk peng a hau. Cu ve bantuk in kan duh cemmi cu hika hin biathlam nih timi cu Khrih zumbu i a thimi cu mi lunglawm an si. Hallelujah! Mi lunglawmmi kan si khawhnak hnga ding caah cun Khrih zumbu in kan thih a herh i Khrih zumbu in kan thihnak hnga ding caah cun kan nun chung kha Khrih zumbu tein kan um peng a hau ti ka chim ka duhmi si. Hallelujah! Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. Voikhat cu Mizoram ah hlawhfanak ah rian an ṭuan le mah ka i an upa cem kha a piangthar a piangthar le Lam cu an cawh an cawh le an lam cawhmi kha an vun lim le hlawh an vun lak tikah cun a naule pawl kha zu an ding ciammam le an buai ciammam le tinak theih ti lo. An upa le piangthar cang fawn. Ma lam an cawhnak cu camping camp zei kan ti lai cu thlacamnak kha tuahpi tawn hna an upa cu. Le a zoh hna le a nau le kha zu an ding le anmah le anmah kha ne vua phunphun ti le an upa nih cun tinak thei lo le ka thinhan ning hi aw ka piangtharnak kha ka chia ta lai le kan kan vuak ta hna lai le kan vuak dih hnu ah khan ka piangtharnak va lak ṭhan ning la ka duh ti. Cucu ka chim duhmi cu Khrih kan zumhnak hi chiatak awk a ṭha lo ee. Hallelujah. Zeiruangah Khrih zumh bu in kan thih lo sual ahcun mi vanchia bik kan si hnga. Zeiruang anih cu a chim ning bantuk te a tho. A chim ning bantuk in thil a tuah lai. A chim ning bantuk te a ra lai. Cucaah cun Khrih zum bu tein a thimi mi lunglawmmi kan si khawhnak hnga ding ca cun khoika hmun kan um ah khoika lei kan kal poah ah Khrih zum bu tein nun i zuam peng hna usih law ti kha ka chim khawhmi si selaw Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuah na kan pek piak ko seh. Amen.